Aajuna tassa takusinnaasatsitut, tassa ukiut 30 matuma siorna erfalasorput Amuneqaqqaarpoq, tassa pikani aana erfalasulerfik. Taava massakkut aamma ukiut 30-rluinnaat qaangiunnerani erfalasulerfimmi ullumikkoqqissaaq aamma Amuneqassaaq. Erfalasoq Amuneqareeriarpat qamutilittartoqarumaarpoq. Aap. Ja, erfalasoq Amuneqareeriarpat aamma nunarput erfalasorlu erinarsorneqassaaq. Taassumalu kingorna. Ja, qamutilittartoqassalluni. Aap, ja. Ja. Tassa massakkut qamutilittaleqaat. Ja. Aallartilluinnarpoq. Tupannalaartussaassagaasiit. Aallartinniariarpatalu ukua kanani takusinnaavarput umiatsiat piareersimapput. Ja. Tassa ukioq manna nutaaliorpoq. Oh! Naa, tupannalaar. Tassa tupannartussaagami aasiit. Aap. Tassa massakkut inuppassuit oqaatigingajattaarput. Naa. Naa. Qasseriartarnerpoq. Pingajussaassaarooq. Pingajussaassaarooq. Assa. Tassa naatsat. Aap. Aajakka umiatsiat aallakaapput. Tassa massakkut Nuummi ukioq manna nutaaliorput. Nuummi Aalisartut Piniartullu Kattuffiat Katuartut suleqatigalugu puisinniaqqaartoqalerpoq. Tassa aallakaapput aajuku takusinnaavat alutorineqarluinnartullu maligusinnaallugu. Assorsuaq tassa alutornarpoq puisinniuteqqaartoqarpoq umiatsiaaqqat. Atagu takusinnaasut qassiussagaluarnerput, Arlaqarput. Ja, arlaqartorujussuupput. Tassa ja maanna inuit maani najuuttorpassuit aamma puisinniartut aallakaanera aamma najuuffigaat.